106.5 FM. Sunquchaykipi, como tú lo querías. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. 800 sapa punchaw. Kuskanchakusun Radio Jarivento 106.5 FM sunquchaykipi. Allin tuta wawqichallaykuna panichallaykuna allin tuta kachun llapachallaykichikpaq rimakaykamullaykichik. Kay rimarininchik nisqan programantakama llapallaykichikta kay wayra wasi uyariqkunata riki. Aqayriki ña chaykamunña kay programallanchik rimarininchik nisqan wasillaykiman llaqtachallaykiman kay Radio Jarivento 106.5 FM nisqan wayra wasintakama chaynataq riki redes sociales, plataformas digitales nisqantakama, redes sociales riki Facebook, YouTube nisqanta y plataformas digitales nisqanmi yaykunaykipaqa chay Google nisqanpim o Google ninkutaq riki chaypim riki qillqaykunki Radio Jarivento utaq rimarininchik chaypi riki uyarinki wawqichallay panichallay. Chaynaqa riki chaynaqa ña riki ña programan chaykaramunña. Qallariypiqa rimakuykullaykichik riki wawqichallaykuna panichallaykuna taytanchikpa sutinpi punta qallariypiqa chaynataq riki kaypi gente de la radio paytapas rimapaykullasunchik ya riki kay programa lluqsirimunanpaq permitisqan arayku. Chaynataq riki qayna punchaw rimariykamuchkarqa Lucel Huamaní Quispe allin willakuyta apachimunki nispa kunanpas seguramente ña riki uyariykullachkanki. Chaynaqa a ver, chaynaqa a ver wawqillaykuna pallaykuna ya willakuyman yaykullasunchik a ver pitaq saludananchikpaq kachkan chayllañachusmi rikaw bueno llapallaykichikta rimakuykullaykichik willanakuychik willanakuychik porque kay programanchikqa riki hinallam lluqsimuchkan wakinnikichiksi manaña uyarikullachkankichikñachu imanasqaraq haykanasqaraq ima lluqsimunanchikta lluqsimuchkan solamente sabadollampin lluqsimuchkanchik revista Semana Rimayninchik punchaw manaña riki atimuchkanchikñachu pero comunikakuykuspaqa lluqsirimuchkasunchá. Ya, a ver, willakuyman willakuyman yaykullasunchik apurawllaman kaypi willakuy chayarimun a ver kay warmamanta rikaw warman riki wawqillaykuna pallaykuna chay cáncer a la sangre nisqanwan rikaw. Hukpitaq riki chay cáncer a la sangre nisqantaq sutinchanku leucemia nispa. Leucemia. Chay leucemiawansi warma unqullan 14 watachayuq. Seguramente wasiman ripukunaypaqña qariyarullawaychik manaña hospitalta aguantaniñachu nin kay warma. Hinaspas wawqillaykuna pallaykuna pay nin bueno wasiman ripuspaqa warma vidachaytaya ripukunallaypaqña aprovechaykullasaq aylluykunawanmi kayta munani warma masiykunawanmi pukllachaykuyta munachkani warma vidachata. Chaynata aviakuspa ripuspaqa ripukusaq nin kay wawqicha José Armando natural de México, México mexicano kay warma. Kayna unquyniyuq kaspaqa wawqillaykuna pallaykuna sasachakunchik-ya sasayariki aw. A veces unquypa ñitisqanqa iquyachisqanqa tukuytayá pinsallanchik aw nanaypa hawanpi kasqarayku qullqi pisisqa kasqanrayku, bueno, kanman diversos motivos. Y kayta rimarinchik imaynanpi, a veces quizapa riki ayllunchikkunatapas chayna ima unquypas iqullachkanpas riki aw. A veces chay unquypiqa dejarachin dejarachin ninku a veces chay unquqkuna riki. Chaymi kunan huk law paiskunapiqa chayna unquqkunataqa kachunñayá chay kikillankumanta chay wañuy mañakuqkunapaq chay ley riki ninku. Hinaspa leykunatapas kay Canadá, Europa chaykunataqa aprobamuchkankuña riki. Y Ecuadorpipas ña aprobarunkuña, kay Perupipas igual. Aw, chayna munayniyuqkuna manaña aguantaspa nichkanku ya wañuykachaykuña nispa. Astawanqa chayqa leyman hina doctor riki, doctor chaytaqa ruranan riki. Chaynakunam pasakun wawqillaykuna pallaykuna, bueno, chay llakiykunamanta lluqsirispanchik huk llakiymanñataq yaykullasunchik rikaw. Astawanqa kay llakiyqa riki kay rabiachikuqkunapa huchanpi riki. Chay suwakunas wawqillaykuna pallaykuna tukapakuqta riki asaltarullanku, chay tukapakuqpa kan instrumentonkuna, instrumentos musicales nisqankunayá. Chay riki kapullan paypa y chaytas lliw apakunku, qipikunku wawqillaykuna pallaykuna. Kay Miraflores lawpiraq, Mirafloresqa riki zona más o menos allin lugarcham riki aw, chay pitukukunapa chay kanan aw, chay limeñokunapa kanan. Mientras San Juan Miraflores chaymi huk provinciano. Iskay kan Limaqa, Miraflores y San Juan de Miraflores. Bueno, manam San Juanmantachu rimachkanchik, astawanqa kikin Mirafloresmanta, lamar qucha patachampi, chaypi pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Ñuqa San Juan Miraflorestaqa niq kani, ya seguro y seguro chami kay yachakunapaq hina nispa, chaqa asaltokuna kasqan riki. Masqa riki chay parada muyuriq distritokunam, como San Luis, La Victoria, Agustino, chaykunam riki peligroqa. Chaypiqa riki rikchapapa purinanmi, mana rikchapa puriptikiqa ahí mismo, aunque rikchapa purichkaptikipas iskaykinchu waykaykuspas imaykitapas qichusunki, chayna chay peligro riki. Haykapa chaninta chay instrumentokuna? 8000 soles, 8000 soles, ari. Chay allin guitarrakunallaraqmi cuestan, wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kay paisanunchikkuna rurasqan laqla laqla, mana en realidad laqlachu musuq pero laqla suenaq chaytam ninay kara. Laqla laqla suenaq guitarrachanchikkuna, chaykuna baratoni, waranqamanpas haypan. Ni 500manpas haypanchu, baratochakunapa chanillan riki. Pero kan instrumentos musicales especiales importados ninku. Chaykuna eso sí wawqillaykuna pallaykuna cuestakullan, chulla guitarrallaraq valor de 2000, 3000 chayna cuesta. Ima instrumentokunapas chay especial instrumentokunaqa kikillanmantaña waqaq ninku chaykunataqa cuestakullan riki. Chay instrumentota quitarapunku valor de 8000 soles. Ari kay wiraquchapa sutin kasqa Cristian Horna. Paypa wasinman yaykurun, wasinmanta chayta ruranku, mana tiendamantachu, mana localmantachu. Incluso yachasqa chaqaya riki Óvalo Miraflores cercallanpi, kanpas iskay cuadra nisqallanpi. Chaypi riki ya purikacharqaku, muyukacharqaku, ña cuidarqakuña, paypa instrumentonkuna kan nispa riki kipanankupaq. Hinaspa chaqa yaykurunku wasinman, hinaspa qipikusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Cuidapayarqakuña riki, ima horata lluqsin, ima horata yaykun, mayta rin, imaman rin, ay cuidasqaña kasqa wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspapas nin chay instrumentollatas apakun, mana chay salanmanta wakiqkunataqa apanchu. De frente estudio musical nisqan pasasqaku. Entonces algo así que chayñamiki. Pero kaypis chay suwakuna de frente yaykuspanku ahí mismo pasaykusqaku chay instrumentonkuna kananman, chaypi kan instrumento, micronkuna, seguramente posiblemente amplificador, maya ya 8000 soles chanin rikaw llapachan chayta apakusqaku. Chay pasarukuptin riki ya chayraq willakullan policiaman suwarullawanku. Incluso Miraflores callepiqa policiakuna kachkan. Sumaq sumaq waqaychasqa ñuqa chay calлекuna puriq kachkani. Riqsini imayna Miraflores kasqanta. Entonces, mistipi niykusqa riki, me sorprende este tipo de actos delincuenciales en este distrito de Miraflores. Qichwapi nispa riki tumpata ñuqapas kayta ñawinchaspay nini imaynama a ver kay suma sumaq cuidasqa distritopiqa a ver chaykuna pasakun. Chay inseguridad ciudadano wawqillaykuna pallaykuna manañam pitapas respetanñachu. Manañam. Mari mari wawqillaykuna pallaykuna. Suwakunamanta rimaspaqa. Suwakunaqa hasta veloriotapas manaña respetankuñachu. Duelta confianzatam hapiykullanchik. Suwam kaypi tiyachkan nispachu acaso cuidakunchik? Mana. Confianza chay tiyakurqa riki compañaspa, ayllu tukuspa, vecino tukuspa, llaqtamasi tukuspa. Hinaspañataq riki waknin puñurunankukama, nankukama chay. Wawqillaykuna pallaykuna, suwarusqa riki, chaykullawaychik, a ver, contestachaykusaq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaynayá hayakamuychik fallaptinqa rikay inconexión. Imataq chay pasarukun? A ver, vamos a restablecer. Ahora sí creo. A ver, en breves momentos restablecemos un minutito. Facebook pipas lliwchapim cortakurusqa internet rikchayachasqanrayku. A ver, un breves momentitos, un ratito, vamos a solucionar este asunto. Eusebio Conga, a ver, manam cargayta munachkanichu, vamos a tener que, ajá, suchaykullaychik kaynataña kichawasunchik. Ahorita vamos a solucionar este asunto. A ver, un ratito, esperen ya un minutito para solucionar. Pero ña solucionasqaña chusmi kay, a ver, kaqlla kichaykullasunchik. Wayra wasi mana funcionachkanchu por fallas técnicas, por culpa de internet. Llumpaytachu urqukunata parachkan hinaptin mana pasamuyta atichkanchu riki kay señal de internet nisqankaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chay nichkarqanchik suwakunaqa manam respetanñachu wawqillaykuna pallaykuna ni veloriotapas ni duelotapas, chaynam kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq, a ver, masta rimarispaqa, suwakuna, suwakunamanta riki masta rimarillasunchik mientras kay FMnchik solucionananchikkama. Ñachusmi FM solucionasqaña, ñuqaqa monitoreaychusmi mana funcionachkanchu. Mil disculpas, son fallas técnicas. Suwa riki kay Rimaq mayu patampi suwakusqa riki wawqichallay panchallay. Suwakusqa chay Agustino nisqan, chay Agustino cercallami chay Rimaq mayu kachkan, así es, río Rimac nisqanayku. Qichwachapiqa Rimaq mayu Chaypipas suwakuna wawqillaykuna pallaykuna riki suwarullasqa celularta riki runa masillanchikmanta hinaspa ayqikusqa. Hinaspa riki qatiptinku iman pasak chay mayuta, mayuman pawakuykusqa wawqillaykuna pallaykuna. Mayupiña chay Rimaq mayupiña yaqalla qipasqa chaypiña hapirullanku ayparuspanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kasqaku riki kay iskay suwakuna, asaltantes, familia origen, a ver, kaypi nichkanmi, son asaltantes, suwasqaku riki a una familia de origen venezolano. Venezolano chay chaypi riki purichallachkarqa celularninta aptakuyku chay quitaruspa chay. Hinas chay mama kasqa riki wawachayuqraq riki, chay wawachan qipinankama lluptikuspanku ayqikurqaku riki. Chay mayuman pawakuykus lluptisqanpi chaypiña riki lasurullanku, hapirullanku riki. Yaqa mayumanpas apachikusqa riki chay suwa. Y chaynapi celularninta antes reclamaruspanku chay mamaman entregaykullanku, hinaspa riki kunanqa chay huknintaña suwamasintaña riki qatikachallachkanku riki. Pim chay suwamasiki nispa tapuptinku willakurunña riki, y ña huknin suwamasintaña qatikachachkanku. Antes riki mayuman pawaykus yaqa qipasqapas chaypiña riki hapirachikuni. Qiparunmanpas karqa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, mas rimari kay programallanchikpi, mas rimari horapas apurawman pawarichkan, señalpas qiwikachachkan imam chay. Na, chaynataq kay kunallan kay Vincho llaqtanchikmanta rimarisunchik astawanqa, kay mana allin suwachakunamantaqa rimachaykullasunchik mejor. A ver, a ver, kay kaypi kachkanchu suwa masinchikmanta, chaymantañachu mientras kay llaqtanchikmantaña rimarisunchik wawqillaykuna. Pero manaraq kay Vinchosmanta rimariykuchkas, kay Día los Libertadoresmanta rimachaykusunchik. Param wawqillaykuna panillaykuna llumpayta hikutaykullawanchik. Domingo tarde, lunes, martes, kunan achikyaqman kunanpas armakaykamullanmi. Yaq paraq paraq hinam kachkan, paranqachu imaynaya kanpas. Porque chisipas programa tukuruni, son 10 de la noche chay horataq. Tata chayakaykamun kunanqa kusikachaykamun chaqay nis kusisqa kachkarani. Kunanpas chayna imawasunpas imaynay wawqillaykuna pallaykuna, pero ichaqa chisim llumpayta afectarusqa llaqtanchikta. Incluso kay Trancalawpi nada qaqacha, mana ni hatunpaschu, nada qaqacha chay tranca chay esquinachapi chay qaqa kachkan, chay wichikamuyta qallarin wawqillaykuna pallaykuna, tin carrokunapas chaypi sayakunku. Yaqa media hora nisqan wawqillaykuna pallaykuna, 20 minutos más o menos, ¿no? Chayna sayakunku carrokunapas, porque wichimuptin ya qunqaytapas wichimuspan kan este rumipas pawarimuspan vidriontapas challunanmanta, carrotapas taqñunanmanta, utaq carrotapas tuquruspan chay runatapas hapirunanmanta, mejor sayakunku kaylaw waklaw. Nada qaqacha ripukamun. Astawan yunkalawkunapi, huklawkunapiqa. Ay, incluso kay Vinchosmanta wak Paqchaman rina chay uran chay qaqakunapas rumillaña qaqa, igual no hay pase. Llumpaytan travisyachkan kay para, lliw qaqachakunapi chay allpachakunatapas lliw riki mayllarun rumikuna alayrillaña, blanduyarunña allpakunapas wichirikuchkanña riki, mana kayllapichu, yaqa lliw kay a nivel del Perú, Cordillera de los Andes lawpi chay pasakuchkan. Pero mastaqa rimarichkanchik kay Vincho llaqtanchikmanta, pues trancapi. Ima piensan, waklawkuna igual rumi, chaypi wakpi incluso kay Vía Los Libertadores afectasqa hina yaqa karun wawqillaykuna kay Vinchos Mayo más riqsisqa a nivel nacional como Cachimayo Vinchos kasqanrayku ya rimasunchik Vinchos Mayo nispa. Vinchos Mayo kunanqa nisyu nisyuta wawqillaykuna pallaykuna mirakurullasqa ancha anchata. Hanaylaw uraylawmi lliw mirakurusqa hinaspanmi patanpi kaqkunataqa lliw hayparun tarpukuykunata, hayparun pisi granjata, wasikunatapas. Llumpay para kasqanrayku yakupa haypananpi niswanchu tuqyananpi, tuqyananpi niswan porque mayumanta iskapachaykuspanchik. Yachasqanchik hina riki a veces wakiq wasinchikkuna riki rurasqa kachkan pampankunapi o tuqyanankunapi o lliwankunapi. Chaykunapas lliwña tuqyarun hinaspa hasta wasikunamanpas yaykukachachkanña, wasikunapas urmanayachkanña wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunapi. Y kay Vinchos Mayo, a ver kaqlla chayman kutirispanchik chayqa hasta pisi granjatapas aparullan challwata lliw chinkarachin wawqillaykuna pallaykuna. Chay riki chay challwayuq kunanqa waqaypi kakullachkan mañakullan autoridadkunata temprano kamas chay autoridadkuna pawaspa yanapananta munallanku, pero aunque chay ratolla pawaspapas imaynatam ña pisi granjata riki tiurunña, aparunña, aquta huntarachinña, llapa truchachakunata lliw aparunña. Único riki limpieza, oh, chay llapa chay trucha uywana chay canaletachakuna limpianallañachiki. Claro, autoridades yanapanan imapitaq quizás quizás yanapaykunman reproductorkunata, reproductor mana, uñakuna, uñakunata rantiykapuspapas, bueno, de alguna manera, bueno, autoridadkunapiña chaypin autoridades locales, provinciales, regionales o alguna institución, algún caritativo, cola real, pikunataña hayakuswanpas wawqillaykuna pallaykuna porque chay pisi granja funcionanan riki, funcionanan porque llapachan chay producción nisqanta perden riki, wakiqtaqa rantikunataña, wakiqtaqa uñakunata, porque chay achka kachkan riki chay canaletachakuna, chay challwa uywana riki, chayman hayparun wawqillaykuna pallaykuna kunan tuta para hayparun. Nichkarani hayparun chakrakunata, hayparun wasikunata, hayparun pisi granjata, desde hanaylawmanta uraylawman paqway. Y kay Vinchosllamanta rimachkanchik y uraylawmanqa riki kay Cachimayo avanzaspanqa riki uraylaw uraylawman kachkan chakrakuna, Antaparqu, Antaparqu uran, Anllano, hasta kay Chajo mayuwan tupanakunankama kachkan chakrakuna mayu patankunapi. Y chay hayparqu ura hasta Mantaro mayuwan tupanakamaqa anchata riki yaku llumpay para kasqanrayku mirarispan afectachkan posiblemente wak mana reporte kachkanchu. Pero ichaqa ñanninchikkunapas afectasqa kachkan, por ejemplo San José de Ticllalman mana pase kanchu. Uran mayu chawpin chimpanata afectarullan. Así que San José de Ticlla está incomunicado wawqillaykuna pallaykuna. Hanan kachkan ñan chaynintañachik muyuchakullachkanku. Vinchos igual llaqtanchikkuna afectado, es incomunicado, zona paqcha wawqillaykuna pallaykuna. Allicharunku wichikaykan, allicharunku wichikaykan, allicharunku wichikaykan, riki hasta combustiblepas pisirun. Tractoristapas atinñachu huklaw limpianankama huklawninqa ya wichiramunña. Huklawnin limpianankama huklawninqa atiparamunña. Llaqta runañataq apuraychik, allichapuwaychik, purikunayta, carroyan purikunayta, motoyan purikunayta, illakunayta, a veces imanasunman, a veces reclamanchikyá porque reclamana kasqanrayku rikaw. A veces mana paciencianchik kanchu, a veces reclamasqataqmi autoridadkuna apurawman pawarin, puririn rikaw. es maquinariakunapas suficientechu wawqillaykuna. A ver, gobierno regional ñachusmi pa maquinarianta prestamunan ñanninchikkuna allichaykunanpaq, porque necesitan wawqillaykuna paykuna. Lliw lliw mana mayullachu afectachkan, sino kunap wichirimus afectachkan llapanchikkunata. Ah, pobre trucha, chay llakikusqan ari qhawariykuchkarqani ima temprano kay chimpallanmanta, mana asuykusqa chimpallanmanta. Aqwaymi hawantaña pasaruspapas kay pisi granjata, kay Vinchos mayu wawqillaykuna pallaykuna. Ah, a ver, kaypi qhawariykusunchik hasta kay videota, aunque video kachkasqa logotipoyuqña, bueno, ni interesa wawqillaykuna, lo importante es mostrar, ¿no? Qhawariyriki. Kunallan churaykamusaq, a ver, imayna situación si chay pisi granjachik tarikullan riki wawqichalay panichalay, ¿no? Un ratito vamos a colocar, churachaykusaq ya. Ahora sí. Machatinchaychik, un ratito. Un ratito, listo. Ahora sí. Ahí está, wawqillaykuna. Bueno, volumentawan yapachaykuna kanqa llapanta uyariykusunchik qhawaykusunchik. Bien, muy buenos días con todos. En este momento nos encontramos aquí en el anexo San Luis de Picha del distrito de Vinchos. Como ustedes ven, aquí nosotros tenemos piscigranja. No, en este momento totalmente ha rebalsado el río Cachi y nosotros nos encontramos en peligro en este momento. Pedimos el apoyo de las autoridades de nuestro distrito de Vinchos, de la provincia de Huamanga, región Ayacucho, porque aquí nosotros hemos, no, desde las horas de las 2 de la madrugada nos encontramos aquí, pues de verdad en peligro de no, arriesgando nuestra vida, pero estamos tratando de rescatar algunos truchas que ha quedado en esta parte. Lo que nosotros estamos viendo todo era nuestro piscigranja que estaba en la crianza, ¿no? Ahorita en este momento, de verdad nosotros nos encontramos muy concertados porque trabajamos con préstamos, ¿no? Cuánto una pérdida de verdad cuantioso nosotros tenemos en esta oportunidad. Por favor, como vuelvo a decir, pedimos pues apoyo de nuestras autoridades, porque en este momento aquí encontramos, ¿no?, algunos rescatando las truchas que estaba aquí en esta parte. Por favor, apóyennos pues, señores autoridades. Como volvemos a decir, nosotros trabajamos con préstamo. Algunos de nosotros tenemos pues préstamos de Fondepes, tenemos préstamos que hemos sacado de Agrorural, disculpa, de Agrobanco. Algunos trabajamos. Por favor, apóyanos en esa parte. Tenemos pedir ese apoyo de todos los, por favor, apóyanos en esa parte. Bien, muy buenos días. Igualmente aquí nos encontramos que este es el canal que abastece a nuestra piscigranja. En este momento, pues por las fuertes lluvias, esta parte se ha desprendido y totalmente ha tapado el agua que abastece el canal hacia parte baja de las piscigranjas. Entonces en este momento las truchas se encuentran pues sin agua, ¿no? Es lamentable tal vez comunicar nosotros, todos los productores que estamos aquí presentes, de verdad pedimos el apoyo de las autoridades. Por favor, apóyanos en difundir toda esta información. Sí. Aquí ha caído esta parte de tierra, se ha desprendido, ha tapado totalmente el canal de nuestro lado. Por favor. Ari wawqichallaykuna panchaykuna llakiypaq riki, llakiypaq hayka pérdidataqa, a ver kaypi, a ver yupachaykusunchik, a ver, un kilo pescado haykataq cuesta challwanchik trucha nisqa y hayka truchataq wakpi karqa, pérdida por miles, ¿ah? No es millonario, pero sí por miles. Hayka. Haykapa chaninña. Ri hasta chay canalitachampapis hananman sullmaykamuspamiki ñitirullasqa rikaw. Tuchakunaqa necesitan correq yakuta, mana qucha yakutachu, tuchanchikuna especial correq yakupaq miki. Kanma tuchakuna variedad qucha yakupaq rikaw. Ay, chaypaq riki yanapakuyta munallarqaku, hinaspa ninku riki amuspayá riki limpiaykaysiwasunku, yanapaykullawachunku nispa. Mana chayllachu, astawanqa antes chay cercankunallapi wakiq tuchakunaqa riki karqa, chaytaqa atarrayawan challwakuspankun kutiykachillachkasqaku rikaw. Wakiqtaqa, bueno, mayupu haypasqanqa siqakuykuna tukurayta riki aw. Hukñachu achkata recuperanmanku karqa. Ay, chaynan wawqillaykuna pallaykuna kay ancha para llaqtanchikkunata afectachkan, llaqta masinchikkunatapas afectachkan, wasinchikkunatapas afectachkan. Pero aviakuy paraña, wawqi, aviakuy paraña. Porque imata nimuchkan kunan Senami ñas chiri tiempo chaykaramuña. Kay qayninpa punchawkuna isqa kay kunan hinata punchaw Limapas ruparikullachkarqa maqtachata. Kunallan chay partiman chayasunchik. Chaypi riki lamar qucha lliw wampuramuspa puyuta kay lawman qaryaramurqa, chaymi kunan parachkan riki kay ñuqanchik lawta. Porque chaymanta rimarqani Limapis, Yunkapis maqtacha rupay nispa, manachu rimapayamullachkaykichik kay pasaq programakuna chay rupaywan lliw waspirun yakukuna, lamar qucha, chaykunamanta riki puyu armakuykuspan chayamullachkan, tumpata susigaykachisaq. Ahí está. Y kunanqa ñas riki chirikachamuchkanña, chiriwanqa manaña waspinqañachu yakukuna, lamar qucha manaña, hinaptinqa imataq pasakunqa kay ancha paramuchkaspan chay puyukuna asllayarunqa, hinaptinqa asllayaruptinqa parapas cortakamunqaña, bueno, kay travisaruspaqa hina a veces cortakamun rikaw. Hinaptinqa qasañataq, qasañataq kayninpapas qasarqarinñam rikaw. Qasaruspam kayna riki qallakaykamun nañataq este qallakaykamun riki kaqlla parañataq. A ver, más kaymanta rimarinapaq, a ver, kay lawpi kachkan más fotos. Ah, ya, kayqa yunkamantaña, Vinchos llaqtanchikta deqachaykusunchikña. Ah, yunkapipas igualito wawqillaykuna pariykuna. Acá, manam yunka yunkachu, pero kayqa Santillana, pero yunkapipas igual wawqillaykuna pariykuna kachkan sasachakuykuna rikaw. Kay Braen, kay Tutumbaro, Hanuyaykuna, chaykuna illanapaq wawqillaykuna cuidadopaq kachkan, illaqkuna ya qawan qawanlla. Allpakunam sullmakamuchkan, chaqa chay Vía Los Libertadores nada qaqachakuna ripumuchkan nichkaykichik, rumikunas wichirimuchkan nichkaykichik. Igual Vinchosmanta paqcham rinapas. Y chayñataq riki kay Santillana nisqanmanta rimaspanchik, distrito Santillana, provincia Huanta, igual wawqillaykuna pallaykuna qaqa riki. Chay nada, nada qaqachakuna o hatun qaqakunapas lliw sullmaykarin ancha parawan landuykusqanrayku. Hinatinsi hasta unquqkunatapas wawqillaykuna pallaykuna chimpachinakuchkanku qipikunawanña ambulancia mana pasanchu wawqillaykuna pallaykuna. Ñanllantamiki chay sumaq ñanchallantamiki ambulancia purin. Sullmaykamuspa harkaruptinqa ambulancias purinñachu. Unquqkunatapas qipinakuchkankuña kaypi kay fotopi qhawarisunchik wantuchkanku. Wantuwan apachkanku. Kay, bueno, kay tikranpa kay primero está la ambulancia, chayman bajachichkanku, kay qaqa kay lawpi urmaykaramus, sullmaykaramus, qhipiwanña kaq apachkanku, qhipiwan y chaymi kay huknin fotopi qhawasqanchik imaqa karullamantaña qhipiwan wakiqnin apachkanku, wakiqnin apachkanku, ahí está defensa civil igual. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, chay unquqta apamurqaku riki wak distrito Santillanamanta kay Hospital Huanta nisqanman. Y chay unquq kasqa payacha, 89 años. 89 años chayna watayuqña kasqa chay payacha riki unquq, payta apamullasqaku. Atin riki munay mana munay riki mana ñanpi wañurunanrayku qhipiwan apamunku wawqillaykuna chay transbordo nisqantaña ruranku. Imananqakuma yaqa pachak chankarita yaqa una cuadra chayqa riki casi una cuadra chayna riki mana pasi kakullasqachu. Chakanata ruraykuspaña qhipiwanña marqawanña unquqtapas chimpachinakunku wawqillaykuna pallaykuna llumpay qaqakuna ripurisqanrayku. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari kay programallanchikpi. Ari kay partita ya tukupallasunchik. Kachkanraq riki kay yakukunapa llumpay puririsqanwan sasachakuykuna. Wak Machu Picchupipas 12 watayuq warmatas maskallachkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chay Mandor lawpi riki chay yakuman wichiykunman kasqa kay panichanchik. 12 watachayuqlla mana ni wiñaytapas tukusqaraqchu panichallanchik wichiykusqa yakuman chinkarun. Putka mayupi Liputu yakupi mayta aparun chay chayman aparus pampaymarunchu chaycha uray lawpi wischurun mana yachakunchu. Chay hinalla maskachkanku kay Machu Picchu lawpi kay Machu Picchu hidroeléctrica chay sirkan lawpi. Wichiykusqakuqa aweluntinsi, aweluntin pay iskayninku puririchkarqaku. Y chaypi riki iskayninku chinkarurqaku. Aweluntaqa uray lawpis tarirunkuña. Astawanqa chay warmatas manaraq tarikullankuraqchu wawqillaykuna panichallaykuna. Más rimari, a ver kaymanta rimarispa más rimari. Kay presa Uchuquicera chaymantapas rimarisunchik ya. Sapa vespas rimay karqa punta killakunapi manaraq kay para qallarichkaptin. Chay presa Kuchukicera chaymi chakichkanña aschallaña hinaptin tukuruptinmi Ayacucho llaqta upyananpaq chaynallataq chay Tambillo, Soco, chay tukuy chay canalpa patanpi kaqkuna upyana yakupas puririmuchkan. Imata pasakurun otra vez recorte, ahorita se va a solucionar ya, pachaykuyachik. Son fallas técnicas. Allichaykullasunchik, ya, ya está solucionado. Entonces, chay trabajadores de OPEMAN ruwachkanku riki desde Oficina de Operaciones Mantenimiento Hidráulico chaymanta pacha yaku huntachiypi, ya imatapas qhipikuykuspa apamuchkan riki chay canalchantapas igual riki apamuchkan. Chaykunatas wawqillaykuna limpiaypaq limpiachkanku riki ama huchaman chayaramuspa atrasakunanpaq huntachiy kakullachkanku. Allinmi allinmi huntachichunku, huntachichunku. Kay para pasaruptin usyaruptinmiki chay hucha mayuñataq yakuñataq mana mayuchu yakuñataq servillawasunchik riki upyanapaq parqukunapaq riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Chaymanta riki kay sasachakuypas kachkantaq, a ver. Tarirunkus wawqillaykuna pallaykuna maskaspanku kay Chiara lawpi kay Centro Poblado Chupas lawpi kay Totora hucha ukupi maskaspanku kay warmata riki BMAS 14 watayuq paytapas riki chay yaku riki willpukuykullarqa. Paysi patuchata hapiyta munasqa chay huchapi, chay Totora hucha nisqanpi. Tin como yakupas kay huchachakunapas mirasqa kachkan y posiblemente mana riqsinchu maylawninña patan, maylawninña hondo, maylawninña hawa hawalla chayta mana riqsinchu nispa chay patucha haypasqanpi wichikuykun chay huchaman y chaypi qiqiparuspa wañukullanman kasqa. Chay mana yachaywan riki porque sichum piensanman karqa uku ukum kachkan qiqipa manapas yaykunmanchu. Nadiayta yachaspaqa ichapas rikaw, pero ichaqa mana nadiaytapas yacharqachu Undikuykullarqa chay pasakurqa qayna punchaw wawqillaykuna pallaykuna. Más o menos 5:45 de la tarde. Yaqa suqta horasman chayaykuchkaspa, yaqa chisinkuyman chayaykuchkaspa chay pasakurqa riki. Antes wawqillaykuna pallaykuna chay ukuniqpi yaqa kimsa chankari kar ukupis tarirullanku ayanta riki. Hinaspa challparullanku wawqillaykuna pallaykuna. Yaqa chunka chankari riki chay patanmantaqa ukuniqchakama riki yaykururqa riki o yakuñachum apaykuspa willpururqapas. Yaqa chunka chankari chay qucha patanmantaqa y chaymantaqa ukuniqñataq riki yaqa kimsa chankari, kimsa chankariqa mana llumpay ukukuchu, pero igual riki taksa warmalla kasqanrayku willpukuykullarqa wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki ña kay hospital Ayawasiman aparamunku rika hospital Ayawasi. Asqa riki sutinchasqa como morgue central de Ayacucho. Chayman wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq a ver kay huk willakuypas kachkan aqa kay Senami, Senami ña willakamuchkanña. Limapi costapis ña chiri yaykumuchkanña chay fenómeno de la niña nisqan yaykumuchkan. Kay febrero killapaq riki karqa programasqa kay fenómeno del niño global nisqan hawanchikpi tarikunanpaq y aviakunallanpaqña llumpayta travisyaykamuchkan a nivel nacional wawqillaykuna. Mana kay Vinchullapichu, kay Huamangallapichu, kay Chuschillapichu, mana Tonqa ni Chiarallapichu. Cuscopi, Punopi, Yunkapi, wak norte lawpi, tukuy hinastinpim kay travisyarullan rikaw. Porque nisyu rupaywan chaqa ñaqa nisqaypina wampuramurqa riki llapa yaku lamar quchamanta, mayukunamanta, quchakunamanta, yunka mayukunamanta. Hinas kunanñataq riki chay domingomanta puni riki tallikamuchkan riki chay achka achka yaku waspirusqan. A ver, mankallapi qamkuna pruebaychik. Nishu nishuta kunyaruptikiqa anchatamiki waspikunqa. Aschallata kunyanki hinatinqa aschallata waspinqa riki. Taparuy a ver ratuchalla chay waspini. Ancha anchata kunyaptikiqa sutukacharinqaraq y chaynamiki igualito wawqillaykuna pallaykuna. Tinkuna nichkanku aw kay 27.7 grados, o sea 30 chaynakunaman haypasqa costapi wa Callao lawpi chay lamar qucha patanpi 22.2 grados centígrados chaykama. Y kunanñataq ña chiri muchkanña, chiri muchkanña chay fenómeno de la niña nisqan yaykumucha chaymi nichkarqanchik riki quizás kay marzo hasta chawpi killa niqkama o primera semana de marzo chay chaykama posiblemente parakachamunmanraq, parataq necesitachkanchik hasta kay marzo killa tukuykamaraq. Sichum kay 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 punchawkunalla yaku aviakurunqa kay para aviakurunqa hinatin qasañata yaykuramun hinatin llapa kawsayninchikmanta llulluchakunata perderachinqa riki wawqillaykuna pallaykuna chay taytanchikta mañakusunchik chay sunqullan tupaykuptin riki paracharimunmanraq amaya kay luku paraqa ichaqa amaya luku paraqa paracharimunmanraq as parakuna hasta kawsayninchik puqpachaykunankama chayta chiki mikullasunchik. Kunanqa chay crisis yarqay tukuy rimay kachkan riki tinqa chay taqichakuykuspanchik mikuchakusunchik hawka chakra mikuychataqa riki habaschapi kaspa papapi kaspa cebadachapi trigopi imachapi kaspapas riki arvejachakunapi tukuypi riki wata churanataqa bueno watantinchik unay wata churanataqa como sara, arveja, haba chaykunaqa unay watata churakuykusunchik riki mikuchakusunchik riki allimanta. Hay que taqichakuykusunchik wawqillaykuna chayta nichkaykichik porque mikuy pisimuchkan riki mikuy pisimuchkan. A propósito kay atiysapa runakuna pisichimuchkanku mikuytapas. Kay fenómeno del niño, fenómeno de la niña, cambio climático chayman tuqpi tuqpirispankum mikuykunatapas pisichimuchkanku, chaykunamantapas rimarina kanqa chay chay Agenda 2030 chaypi llamkaykullachkan. Y justamente paykuna riki kunan watapaq niykurunku amaña arrozta tarpuychikñachu, hinaptin mana arrozta tarpuptinkuqa imatañas mikusunchik, llapa runam arroz mikuyta yacharunchik. Ima imaynanpi chay arroz arroz tarpuyta prohibimuchkanku, chay arrozta tarpunku riki yakuchapi, huchachapi. huchachaykay mana machulla achkalla achka unduy unduy huchatachu sino queqa zapatopa yaykunan botinpa yaykunan saychallatam huchacharachinku chay huchachapim tarpunku. Tiñataq wiñacharun wiñay tukurun hinatinqa ya chakirunña nispaqa ya chakichapiñam puqpachakuykun hinaspa cosechaykurunku chay arroz hamukun toda clase marca muruchuraq almidonraq graneadorraq chusku ima sutiyuqkunanchik arroz chayta llumpaytam yakuta utilizan kunan cambio climático yakuta necesitachkanchik prohibisunchik arroz tarpuyta nimuchkankuña chay Agenda 2030 chayta parlarinku kay enero killapi chay Foro Davos nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Yanqa arroz tarpuyta prohibiramutinkuqa imataña mikurusunqa arroz wicharikurunqa arroz kanqa qullqisapapa mikunallanña. Wakcha wakchanqa haypasunñachu ni arroz mikuyman. Arrozqa riki wakcha runapa mikunanmi rikurirun trigowan cebadawan igual. Aunque precio wicharisqa kachkan pero lliw miku mikunqa. Arroz willullataña mikunchik llapa runaqa. Chayta wicharirachimunqaku hinata imataña mikusunchik chaypaq kach kawsayninchikkuna riki wawqillaykuna pallaykuna kawsaychanchik confiaspa mikuchakusunchik. Kutirispa kutirispapas yaqa turucha hinaraq kutikacharispa. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaynan kachkan kay asunto, ¿sabe? Cambio climático, hambre cero, imakunatan sutinchamunku, pero astawanqa munayllankupaqya, manay ñuqanchikpaqchu. Simplemente ñuqanchik aguantananchik, chakrayuqmi kanchik. Tarpukuyta yachanchikmi, llamkakuyta yachanchikmi. Así que chaykuna ama rabiachikuchunkuchu. Chayllapi tukurusunchik kay partimanta, ya riki ya 9 de la noche prácticamente, a ver kay faltaqchapi riki rimarisunchik hasta kay rabiachikuqkunamantañataq. Vicepresidente de Junta Nacional Justicia wawqillaykuna pallaykuna rimarin kay Congreso apu apurao kachkan llapa Junta Nacionalpi llamkaq masiykunatawan ñuqallayta qarquwanankupaq nispa pay rimarin. Paymi riki tayta Aldo Vázquez, vicepresidente de la Junta Nacional Justicia. Hinaspa nin riki kay Congresom tukuyta artillanku kaynintachu waknintachu nispa ñanta maskarqaku hinaspa kunanqa tarirunku ñanta hinaspa a través de acusación constitucional chay chaynintakamachá chayta riki hapiykunqaku chay leykunaman hapipakuykunqaku hinaspa kay Junta Nacional Justiciapi kaqkunata qarqunqaku nispa rimarichkan hina kikin vicepresidente de Junta Nacional Justicia. Y chiqaptapunipas chayqa chiqap riki wawqillaykuna chiqap. Ñuqa justo kayta ñawinchaspay piensachkarqani. Sí pues, kunan wata kachkanchik 2024. Kunanchiki tumpata samakachaykuchkanchikraq kay política nisqanmanta. 2025piqa ñamiki preelectoral. Qamyari, payarichun, ñuqayarisa, organizakusunchik, kaywan yarisun, paywan risun, ya, 20 watamanqa riki ya. Kunan hinakunaqa ña churanakuchkanqakuña, akllanakuchkanqakuña candidatos, porque kanqa chay 2026piqa iskay elección. Tanto elecciones regionales y municipales, chaynataq kay elecciones generales, kay presidente, vicepresidente y congresistas y chaynillataq riki kay chay pacto andinopi chay tiyanankupi chay wiraquchakuna akllay riki wawqillaykuna pallaykuna. Hamukuchkan elecciones watamanqa akllanakuy churanakuy chaypaq partido politicokunapas yanqaña armachkanku riki wakiqa ña registrarankuña, wakiqa llamkachkanku registrachiypi, wakiqa chayraq qallarichkanku. Oscurimapas igual registrachiyta munachkan, congresopas aprobamuchkan reelección. Hinaptin kay Junta Nacional Justiciapi llamkaqkunata qarquruspaqa riki runachankuta churaykunqa, chaynampataña nirurunchik rikaw, runachankuta churaykunqa riki chay empleadunkunata rikaw. Kunanqa riki empleadunchikmi paykuna, pero paykuna empleadunkuta churayta munachkan runankuta. Patricia Benavides ninkuta riki huk sutiyuqkuna churayta munachkanku kay Junta Nacional Justicia ukupi llamkaqkunata. Imapaq? Kay Jurado Nacional de Elecciones hinaspa kay ONPE nisqanta manejanankupaqyá. Junta Nacionalta qallaykunqaku, chaymantaqa riki ya Jurado Nacional de Elecciones maña tikraykunqaku ONPEntinta riki, hinaspa chaypi kaqkunata qhariyarunqaku, hinaspa runan churaykunqa, hinaspa Fujimorismota, apristata chaykunata ganachinqaku. mama Keikota ganachinqaku. Manaraq mama Keiko chay en este juicioman haypaykuchkaptin chay llapa procesos nisqantapas lliw chaqwayta qallarimuchkanku rikaw hasta con fujimoristakuna denunciankuraq kanpas juezkunata fiscalkunatapas aw hasta Jurado Nacional de Elecciones OMPI chaykunata qhipirichinku chay tayta Vizcarrantinta rikaw chay Vizcarra presidente kaptinqa mana punchanichkarqaykichik manamiki mama Patricia Benavidesqa fiscalchu karqa hinaptinqa yanqa tikranpakunatan armanku imam chay armananku chay denuncianankupas simplemente Willax Willax perika llullakunata publicaykaramunku tayta Jaime Villanuevapa rimakusqanta chaywan kaypi prueba ahí está Jaime Villanueva tal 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 chaqaya chay tayta Cerrón riman pikunan chay proyecto leykunapi llamkachkanku kay Junta Nacional Justicia kay Ministerio Público chaykuna saqtaykunanku llapachanku wawqillaykuna pallaykuna manam pipas defendeq kanñachu kay llaqtanchik defendeq Perú librepas engañaykuwaspanchik yaykurun kunanqa fujimorismowan apristakunawan chaqrukuykun la misma wawqillaykuna pallaykuna confianza kasqañachu pipipas hasta chay congresistas de Perú Libre paykunaraq chay proyecto leykunatapas ruwakuchkanku. Ah, eleccionesmi hamukuchkan watamanqa ya akllanakuyña kanqa hasta ñuqachallaypas candidato chusmi karuyman. Bien, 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 pero manaya partido políticokuna ñuqanchiktaqa munawanchikchu imaynanpi porque ñuqanchik declaraykusanchik imatapas rika chayta. Bien, wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kay partido políticokunamanta rimaspaqa kaqaya partido político Antauro mana kay tayta Antauro Humalamanta sino paymi que llapa runankunawan formarunku huk partido político Antauro nisqanta, pero imataq chay Antauro? Alianza Nacional de Trabajadores, Agricultores, Universitarios, Obreros del Perú chaymi chay Antauro. Ah, bueno, estrategia rikaw Antauro kikinman sutinman tupachispa como PPK rikaw PPK, Peruanos por el Cambio. PPK parece Pedro Pablo Kuczynski. Ah, más o menos chaykunata artimunku igualito Antauro sutinwan tupaykachispa rika machullay machu sutita armaykullanku Alianza Nacional de Trabajadores, Agricultores, Universitarios, etcétera, etcétera, obreros, uf, Antauro. Como kay llapa fujimoristakuna, fujicerronistakuna, watan watan sapa eleccionpi paykunalla dueño kayta munanku kunan riki atiypi tiyarusqankurayku munakacharunku riki hinaspa nichkanku ya kachkan riki kay partidokuna partido Vizcarra anchayta wichqachisunchik kachkanña partido Vizcarra ya ay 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 pipas hapirullawan kachkanña partido Vizcarra este ña registrasqaña partido Antauro kay Antauro chay tayta Antauro Humalapa kay partido partido Antauro mam ipu hapirullan imata pasakuchkan. Entonces paytapas igual investigachkanku imawan kay Ministerio Público nin Fiscalía Nación dispuso que el área de enriquecimiento ilícito y denuncias constitucionales realiza las diligencias y recabe información pertinente al respecto a la organización política Antauro. Chay organización política tayta Antauropa chay partidunta investigamuychik nispa wawqillaykuna nichkanku. Imapaq imachatapas tarirunqaku hinaspa amaña chay candidatiananpaq ya. Tinqariki chaynata llapa partidokunata anulachinqaku rikaw. Imachatapas haypas, pero fujimorismo, aprista me interesa imayna kaykaynapas kakuchun porque paykuna partilla chay. Paykunaqa mana qhawakunkuchu, paykuna qhawanku enemigollanta. Partido Vizcarra igual, observasqaña kachkan. Vizcarratapas mana candidatananta munankuñachu. Partido Antauro igual ya está en la mira por enriquecimiento ilícito. Imaynanpi porque cantauristankuna riki rimakachan purikachanman kasqa imataya rimankupas hinaspa niykuchkanku. Kunanqa artículo 14 de la Ley de Organización Política chaytam riki paykunaman churaykullasunchik qawanman nispanku riki wawqillaykuna panillaykuna. Porque kay congresista Alejandro Muñante Barrios paysi riki nin kay Antauro ukupiqa kachkanmi mana allin ruraykuna a nivel nacional chayta chiqapchasunchik nispa. Kay comunicadota riki kunan punchawlla churaykaramunku wawqillaykuna quni quninchalla kay willakuy quni quninchalla kaypi nichkan Lima 29 de febrero 2024. Kaykunata chiki qawarina kachkanqa riki hamuq programakunapi riki imaynay kay investigacionkuna puririnqa chay qawan qawanlla kakullachkasunchik riki wawqichallay panichallay mana chayllachu ahí Cerrón aunque Fuji cerronista nichkan pero igual Cerrontapas kikinku pura peleakunku enemigos políticos tapas peleachinku pelea de gallos contra todos los galleros. Fiscalía mañachkan sapaq sapaq chay punta sentencianchu kayqa es otra sapaqmi mañachkan 9 wata uchku wasipi tiyakunanpaq. Ima hinaspa nichkan riki qullqitapas pagachunyá indemnización nisqanta 4000ta hinaspataq amaña nunca llamkapakunanpaq nunca nunca sino simplemente 10 watalla 10 wata ama llamkapakunanpaq chaytapas churaykusunchik chaytaña mañachkan wawqillaykuna pallaykuna fiscalía. Chaymi kaypi nichkanchik pelea de todos contra todos porque kunan wata riki chay clave watamanqa akllanakuyña kanqa watamanqa mana miskirunqañachu kunan wata riki manaraq chay elecciones cercamuchkaptin manaraq chay preelectoral nisqan chayamuchkaptin paykuna riki munasqachankuta rurayta munachkanku riki wawqichallay panichallay chayñataq riki chaynallataq a ver kay nichkan eso es otro ya. Entonces tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna ña riki paqarinmantaqa yaykuykullasunchikña marzo killaman marzo killaqa yachasqanchik hina sapa escuelakunapi colegiokunapi clase qallarinanña purinriqa mana paqarinchu qallarinqaqa wakiqpi riki lunesta particularkunapi huknin lunesta estatalkunapi huknin lunesta huklawkunapi Icapiñataq más o menos 28 ya Pascua cercaña y norte lawkunapipas llumpay yakupanankunapiqa hasta abrilkama suspendisqa kanqa en fin sapa llaqta riki sasachakuyniyuq rikaw chayna kachkan. Entonces paqarinmantaqa amawtakunapas llapa escuelaman colegioman astanakuytaña qallakuykullanqaku riki wawqichallaykuna panchallaykuna huknin semanataqa ña riki qallaykullanqaña claseskunapas mamallay mama chaqay paraqa qallakuykamunñamiki kunan tutapas chayakuptinqa wampu imarusunpas chachallaw ñuqapas manchapachakullachkaniña wawqillaykuna pallaykuna kaqay kunan qallakaykamunña tallikaykamun para kaqa luku lukuta ventanaytapas nuyumuchkanña kanpas wayra wayrachantin waqtanpa ruquchan paramuchkan tinqa kunan tutaqa wampu imarusunpas wawqillaykuna pallaykuna no chaynaqa ima willakuy qayakuy kaptinpas internetpas cortakachakuchkantaq huk rabiapaq. Bien, entonces nichkarqanchik kay colegiokunamanta rimarispa wawqillaykuna panillaykuna desde Ministerio de Educación nisqanmanta riki jun chay colegiokuna chay mantenimiento nisqan ruwanankupaq directorkunaman chaypi unidocente kaptinqa chay profesorkunaman chaywan riki uchkullanpas allichaykachinanpaq dispintakurunñapas chay chaykuna pintachaykachinan carpetakunapas pintachinapas kachkan clavota rantiykuspa takapanapas kachkan en fin chay mantenimientopaq riki qullqi presupuesto hamun sapa institución educativapaq tin wakiq directorkuna wakiq amawtakuna mana o administrativokuna mana llamkachinkuchu chay qullqita wayqakurunku. Hinaspa ni asociación padres familiamanpas willanchu astawanqa asociación padres familia kaymi kachkan pisi allichaychik allichaychik cuota este colaboración, huk punchaw faena, chaypaqmi kusallaña. ¿Ah? Hinaptin kunanqa nimuchkanña. Ima nispa? Funcionarios responsables chay qullqita chaskikuykuspa mana ruranqakuchu, a 15 watas uchku wasipi tiyakunqaku. Allinmi ñuqamantaqa wawqillaykuna pallaykuna, porque achkaqmi kan, incluso llaqtaypi punipas hasta kaymanta anyachkaptiypas manam allichachinkuchu wawqillaykuna pallaykuna. Profesorkuna, directorkuna, chay administrativo, chay qullqi hapiqkunam wayqakurunku hinaspa manam rikurichinkupaschu y mantenimientotapas ruwachinkupaschu hinaspa imaynatay chay informakunkupas llullawanchik aw kaytam waktam rurarachini pinturata, clavota, kaytam waktam rantiruni nispapas willakunku y ima recibokunawan yachay rikaw falsificaymaykuspapas willakunkuchu porque rindinanku cuentata chaymanta.